Delirios de un moribundo. Caminaba, oculto bajo el manto de la noche, con pasos erráticos que le hacían trastabillar con las piedras del camino, casi invisibles a sus ojos tras la oscuridad del lugar. La tierra disimulaba el reguero de sangre que iba dejando tras de sí, proveniente del tajo que le cruzaba el pecho, pero no evitaba que resbalase a cada rato, arrastrando los pies sin apenas fuerza para levantarlos, obligándolo a tambalearse para mantener el equilibrio y no desplomarse sobre el frío y duro suelo. Sus ojos resbalaron de los pies al paisaje que lo rodeaba, su cerebro exigiéndole, implorándole, centrar la mirada en algo que no fuese ese maldito y pegajoso líquido rojo que le estaba arrancando la vida en la cruel riada que escapaba de su cuerpo. Sangre caliente que fluye sobre un cuerpo gélido. No sería capaz de llegar al pueblo donde posiblemente podrían ayudarle antes de morir desangrado, aunque seguramente nadie se ofreciera a intentarlo siquiera, lo sabía. Pero ¿qué otra cosa podía hacer sino seguir caminando? Su mirada se nublaba cada vez más a causa del sudor, las lágrimas y la pena que sentía por sí mismo, o quizá desprecio, al tiempo que sus manos intentaban inútilmente frenar la sangre que parecía querer escapar de él por los actos que lo habían llevado a aquella situación, a aquel momento que el destino decidió por él, arrebatándole cualquier otra salida, cualquier otro final. Cada pocos tramos, los altos álamos hacían bailar sus ramas exhortándole a seguir adelante, dándole ánimos con el incesante susurro de sus hojas revoloteando bajo las furiosas caricias del viento, quien inusitadamente, y en absoluto contraste, cantaba a su paso con esa aguda y aterradora voz espectral. No vas a llegar, no vas a llegar, déjate morir, déjate llevar. Sacudió la cabeza perdiendo el equilibrio y recuperándolo en el último momento, intentando alejar esas voces venenosas de sí, pero en su lugar tan solo consiguió nublar su mente todavía más, haciéndole ver sombras que en realidad no estaban ahí, acechando cada uno de sus pasos. Buitres esperando que su presa deje de dar débiles patadas para evitar ser comida. Una lenta figura, extraño ser de pálida bruma, comenzó a cruzarse en su camino queriendo evitar su avance. Extraño, sí, aunque a su vez reconocible. Esa mujer, esa maldita mujer que lo había matado. Si tan solo se hubiera limitado a fingir que seguía durmiendo, en lugar de atacarle con el hacha del leñero. Nunca tuvo intención de hacerle daño, de estamparle la cabeza contra la chimenea y acabar con su vida. Pero la furia causada por el dolor del hachazo lo cegó ante la razón que no dejaba de suplicarle que no la atacara, que cogiese la bolsa con las piezas de oro y plata por las que había ido y escapase sin más. Sin embargo, su fuerza de voluntad ya había dejado de existir y en aquel momento tan solo ansiaba sangre. Y sangre obtuvo, la de ella y la suya propia. El fantasma de la mujer asesinada seguía cruzándose en su camino, y él solo podía dar inútiles manotazos sin fuerza, intentando ahuyentarla, queriendo en vano deshacerse del recuerdo, espantando mariposas invisibles que lo cegaban a la realidad. Sus pies, cada vez más lentos, más arrastrados, seguían avanzando pestañeo tras pestañeo, hasta que, sin advertir siquiera la veloz cercanía del suelo hacia su cara, como si el mundo mismo se le estuviera cayendo encima y no al contrario, se desplomó sobre la fría tierra levantando nubes de polvo, al igual que pequeños tsunamis de arena que lo envolvieron por completo. Las entrañas del mundo reclamando su vida, por la que cruelmente había arrebatado. De haber tenido más cuidado, de haber sido más sigiloso, quizá nadie hubiera tenido que morir y ya estaría en casa con el botín adquirido. Ella un poco más pobre, él mucho más rico, pero ambos vivos. No, de haber evitado ese camino,
de haber buscado por más de un segundo una alternativa a esa existencia maldita que siempre odió, pero que nunca intentó eludir por miedo a las penurias y la dureza de la vida honrada. Vio desvanecerse sus recuerdos y pensamientos como si escapasen de las garras del mismo infierno, y aunque a duras penas consiguió atrapar uno de ellos, el último de esa estela que un día fue su vida, y ya a las puertas del vacío lo consiguió descifrar. Él mismo se lo había buscado. Al fin y al cabo estaba muerto, y ya no había nada que pudiera hacer para cambiarlo, y ya era demasiado tarde para que le importase siquiera. ¿Qué más da? El fin se lleva por igual tanto los recuerdos buenos como los malos. Y sí, también se lleva los extraños delirios de un moribundo.